Tervist, täna on 18. veebruar Saaremaa Looma- ja Kanal ja mina olen siis Savikojas. Päris terve veel ei ole, eile oli palavik ka, täna ma ei ole kraadinud, ma lihtsalt ei ole nõus rohkem olema siin see tõbine, et nohu hakkab ka paremaks minema, aga ma eile siis istusin Savikojas ja glasuurisin asju. Ja glasuurisin sellepärast, et saaks teha siis oma gaasipõletust, elusleekpõletust ja täna võtsin siis ka kätte, kuna täna ma panin hommikul sahju tööle. Öösel oli -18 veel, see tähendab seda, et ma ei saa nagu ahju ära pakkida, see põletus toimub mul õues. Siis ma pakkisin hommikul ahju ära, panin vaikselt tule alla ja samal ajal glasuurisin siis neid uusi asju järgmise põletuse jaoks, et järgmine põletus tuleb siis juba teekausid, väiksemad kruusid, mõned suuremad kausid ja midagi tõenäoliselt veel, et kausse mahub alati ahju tunduvalt vähem kui kruuse. Et minu üllatuseks läks sinna väiksesse gaasiahju ka päris palju kruuse, ma tegelikult arvu täpselt ei teagi, aga ma arvan, et peaaegu 40 tükki, see on päris palju. Et kui me välja võtame, siis näeme. Aga praegu on niisugune aeglane põletus tuleb teha, sellepärast, et õues on nii külm, et hästi aeglasti tõsta seda temperatuuri alguses, et nagu midagi ei juhtuks. Et pärast, kui juba soe on, siis saab teha nii nagu ikka, aga ma arvan, et see venitib see põletus umbes 2 tundi pikemaks kui muidu, et muidu ma arvestan 8 tunniga, siis täna ma pean arvestama umbes 10 tunniga, ma arvan. Vaatan vahepeal aknast välja. Aga kui hakkasin põletust tegema, hakkasin gaasi juurde keerama, sain aru, et vana põlet ei tööta enam. See põlet on kestnud mul tegelikult mingisugune 10 aastat juba, ma arvan. No peaaegu, umbes sinna kanti hästi kaua, kui ma esimene põleti, nüüd on nagu põhimõtteliselt läbi, ma arvan, ma saan ta korda ka tõenäoliselt kuidagi. Aga Mardri reduktor andis saba, no, ma ei tea kuidas, aga nii on. Ja ta äkki seal mingi sodi asi ees. Siis tõin ruttu Orissaarest uue põleti, õnneks üks oli Orissaares, ma ei pidanud Kuressaart sõitma, nii et sain nagu põletusega edasi minna, aga tõmbulsin ukse taga. Minu vana hea gaasiahi siis, mis on villast tehtud, on ja ma olen seda enne ka näidanud, kuidas sellega põletan ja mis endast üldse ette kujutab, on ju. Et selline väike villaahi, katsetusahi, siia ma hakkan tegema suuremat ahju jälle korralikku, kivid, vill ümber, natukene mõtlesin sügisel, aga põleti uus on siis siin, väga uhke, vinge, et üles ehitus väga lihtne, keeran sealt siis gaasi juurde lihtsalt, siit läheb leek sisse, korstna avan siin, mis on praegu natuke kinni pandud, sest mul ei ole vaja nii palju, et oleks lahti praegu ja gaasipalloon on siis seal. Tegelikult see ahi on nii ökonoomne, ta ei näe välja ahi ja ta ei näe väga ilus välja, aga see ahi on nii ökonoomne, et ma saan selle ballooniga teha 2 põletust tegelikult. 2 põletust, ehk siis see tähendab, et päris palju asju. Minu jälgimise auk on siis siin, ma olen tegelikult enne ka näidanud gaasiahju, aga minu jälgimise auk on siis siin, siit võtan eest ära ja sealt vaatan sisse, vaikselt hakkab juba tulema toon. Ma näen, et on niisugune, ütleme nii, et ma arvan, mingi 700-800 kraadi hakkab sisse tulema vaikselt. Et all on tõenäoliselt 800, üleval 700, praegu on see, et ma keerasin gaasi juurde, et nüüd ta läheb nagu alt ruttu kiiresti kuumemaks, üleval tuleb vaikselt järgi. Et enne ma ei saa gaasi juurde jälle keerata, kui tekib see olukord, et ülevalt on ühtlustunud temperatuur, ja see, nagu seda peab kogu jälgima ja see on siis minu see piiluauk seal, minu piiluauk ja sellest ma vaatan kogu temperatuuri, seal on selline koonus, mis sulab siis ära, kui temperatuur on õige. Kui anda talle vähem gaasi, nagu praegu on, seda tõuseks päris ruttu see temperatuur, aga seal on nüüd see, et kui ta on juba seal 1100 kraadi, siis ma keeran gaasi nii palju peale, et hakkab korstnast välja tulema leek, mis tähendab redutseerimist siis on ja siis see tähendab seda, et kütust on ahjus liiga palju, et ta juba sees ära põleda, hapnikku liiga vähe, eks hapniku vaene keskkond, siis on korstnast leek väljas ja temperatuur tõuseb tegelikult aeglasemalt. Nii et mida rohkem kütust, see ei tähenda alati, et seda kiiremini temperatuur tõuseb. Aga me ajamegi ju taga seda, et seal oleks hapniku vaene keskkond, ehk 1100 hakkame me gaasi andma nii palju peale, et ta tuleb korstnast välja. Ma arvan, et nii kaua, kuni ma jälgin seda ahju siin, see võtab nagu omaegu aega, sa pead kogu jälgima ka, et mitte niisama aega raisata, siis ma arvan, et ma toon lõiketangid sellepärast, et ma näitan kohe. Et tegelikult iga sükse ahjuga ka, kui me kütame ahju nii kuumaks, nagu minul vaja on, põhimõtteliselt 1280 on see, mis mina ajan siia ahju sisse ja siia ka tõenäoliselt siia kuni 1300, siis iga põletusega läheb kivi väiksemaks tegelikult. Hästi natukene ka läheb. Ja täpselt samamoodi on selle kaoliinvillaga. Et siin sees on praegu, ütleme 8 kraadi, siit ta kuum ei ole absoluutselt, aga ta läheb kogu aeg natukene põletusega väiksemaks. See tähendab seda, et kui varem oli see villajoon siis siin kõrgemal, et ta läheks õhutihedalt kokku, siis enam ta ei lähe, sest vill on vajunud allapoole ja ma peaksin tegelikult lõikama ühe kihi seda võrku ära, nii et ma toon lõiketangid ja hakkan vaikselt seda ära lõikama. Nii et ma saan homme või ülehomme, kui ma
panen uue põletuse sisse, siis mul on juba uuesti õhutihe vahe. Et ma mõtlesin, et ma täna hommikul ei hakka seda kohe tegema, sest nii külm oli ja ma tean, et ma saan ühe põletuse vabalt nii tehtud veel. Et tulen lõikan natuke seda ühe kihis võrku ära. Kell on 3:30 ehk siis ma ei teagi, mitte tundi. Põhimõtteliselt korralikult tule alla ma sain kell 10 sain niimoodi vaikselt põlema. Et nüüd on siis see kell on 3:30 ja nüüd hakkab nagu värvust ka nägema natukene, vaatame korra sisse. Et põhimõtteliselt selline punane hõõguv ta seest on, tegelikult on rohkem kui punane juba. Ütleme, et punane, selline kirsipunane, selline 800 kraadi. Ehk siis see on nüüd juba seal, ütleme need 1000 juures. Et ma ei tea, kui palju kaameras seda hästi näha on, aga silma järgi ma seda põhimõtteliselt teen niimoodi. Seal oli see koonus, mida sealt august nägite, see on siis see, kui 1250 on, siis see koonus kukub ära. Siit läheb gaas sisse, praegu on nagu väga hästi läheb, isegi selle külmaga. Nüüd ongi küsimus see, et kas ta jahtub liiga kiiresti ei tohiks, sest ta hoiab väga hästi nagu temperatuuri ja seda sooja seal sees, paneme ilusti augud kinni, siis ta ei tohiks liiga kiiresti jahtuda ka. Lõikasin ära siis selle ühe kihi, nagu näha siit on ja kohe vajus gaas sinna tunduvalt paremini peale ka. Ehk siis see on ka väga hea, et õhutihedamaks ta kogu läheb. Aga nagu näha, siis ta on ikkagi, see vill on nii jõhkralt isoleeriv, et seal peal on näha tikk, mis kuidagi kärssama ei lähe. Isegi siin ääres, kus on nii kuum on ja siin ääres villa peal on tikk, mis natuke pruunistub, sest kuum tuleb siit nagu üles on aga see vill ise läbi ei lase. Et päris äge materjal tegelikult. Ilm kisub jamaks, kell on umbes 5, aga vaadake, valge juba on. See mõttes läheb kogu valgemaks ja see on nii hea. Aga lund sajab ja see natuke tuiskab küljevad sisse. Mitte, et ahjule midagi väga teeks, aga mul ei taha lihtsalt, et ta läheb niiskeks väljast. Et selles mõttes ma arvan, et ma toon mingid plekid siia ette. Aga kell on umbes 5 ja nüüd ma olen alustanud, siis ma ei tea, kui palju te näete siit. Kas te näete, et leek on väljas korstnast või mitte, aga ühesõnaga redutseerimisprotsess on alanud. Ma lähen siia nii lähedal, kui ma julgen minna, sest ta on ikkagi päris kuum on ja see jõhk, mis siit välja tuleb. Et natuke on näha on sellest piisab. Nii palju leegist piisab, et teha redutseerimist juba. See tähendab seda, et liiga palju kütust on siin sees ja ta peab tulema välja siin põlema on ja tapnik on vähem siis. See tähendab seda, et temperatuur ei tõuse enam nii kiiresti, aga selles etapis me tahame seda redutseerimist saada. Et praegu on see mingi 1150, 1200, umbes seal kandis ta võiks olla see temperatuur, vaatame seda august sisse ka korra. Et see on kaoliinist tehtud kivi ja selle soojusjuhtimus on põhimõtteliselt nagu sama nagu see kaoliin villal, et ma saan siit otsast kinni võtta, teist otsast ta põhimõtteliselt öögub, nagu te näete, see päris hirmus, kui nagu vaadata. Aga ma ei saa kaamerat lähemale panna, see on päris kuum, ühesõnaga sükene päike siin sees on. Et ma olen teinud seda ka siseruumis, aga siis peab olema kindlalt turvatud niimoodi, et heitgaasid läheks välja ja muidugi see, et midagi ümber ringi ei oleks, sest kui see leek kuskilt välja tuleb, siis ta on kuum. Iseenesest ahi katsudes, ma tunnen, et ta on õrnalt soe seal, aga nagu näha, tegelikult see kuma on juba läbi näha, et kui nüüd täitsa pimedaks läheb, siis ta kõik kiirgab siin sees, seda on näha nagu. Aga see vill ise nagu väga soojaks ei lähe, et ei lasegi läbi seda. Äge. Põhimõtteliselt ma arvan, et 1,5 tundi, 2 tundi veel, siis on valmis. Ma filmin kindlasti pimedamas ka veel, aga ma ei tea, palju mind siis näha on, aga õnneks meil on mingid lambid siin olemas. Saviko ees on lambid ka, saab põlema panna, siis näeme ikka. Kell on praegu seisuga umbes 6. Võib-olla natuke rohkem, mul pole telefoni. Ma vaatan kohe nüüd õue. Ahi on nagu jõulupuu juba. Nii, mint enam väga hästi ei näe tõenäoliselt. Õues ei ole veel täiesti pime, ikkagi silmaga saab veel ringi käia täiesti ilma taskulambita, aga nüüd on näha, kuidas see vill siis läbi paistab kõik sellest kuumusest, see on päris äge. Mõelge, see on 10 senti villa, kui ere see peab see päike seal sees olema, need savi asjad. Siit saame sisse piiluda natukene. Ega väga kaamera enam ei näita siit midagi. Kivi hakkab vaikselt juba kuumaks, mis on väljaspoolt ka, ehk siis päris suur kuum on. Ta on niisugune ühtlaselt punane. Ja siis muidugi siit poolt ka paistab. Ma ei ole seda vahet praegu üldse suuremaks teinud korstna vahet, sest ta vaikselt redutseerib praegu. Nagu näha, väike leek on väljas. Et ma lasen nüüd natukene tal veel
üleskuumust võtta ja siis ma panen veel rohkem redutseerima. Aga koonus on pikali niimoodi, et ta on täiesti ära sulanud ei ole, aga niimoodi ära vajunud. Ehk siis 1240 on koonus 7. 1240 siis ta vajub ära ja siis mina lasen tal veel niimoodi, et ta peaaegu voolab. Niisugune 1260 võiks sisse ajada siin ahju küll praegu. Hommik käes, teeme ahju lahti. Öösel oli -13 või hommikul. Aga tundub, et ahi on seest alles soe, mis on väga hea. Ma natuke kartsin, et äkki jahtub kiiresti. Aga täitsa temperatuuri on veel siin küll. Vaatame siis esimene mulje on... Sile, ma kartsin, et äkki on kare, et äkki läks glasuuri liiga õhukselt, aga ei ole. Kui ilus. Tegelikult siit võib päris ilusad asja tulla. Sellele isegi võiks natuke rohkem glasuuri panna, seepärast, et ta on karedam savi, aga on täitsa kuumad alles. Väga lahe. Nüüd pakime ahju lahti ja siis vaatame asjad üle. Viime need rutta tuppa soojast, nagu see on päris külm, et need on praegu päris soojad veel. Ta on ikkagi niisugune 60 kraadi. Korralikult saa. Ahi lahti pakitud, hakkame vaatama siis tulemusi. Suure temperatuuri selles mõttes, ma mõtlen, hästi suure miinusega teha põletust elusleiga alati on niisuguseid, kes mõned tassid, mis tuleb ohverdada. Ja meil on seekord siis puruks läinud 4 kruusi, mis on suht vähe, aga on tõmmanud pingemööradased sisse. It's okei. Nagu selles mõttes see ei ole tujurik, kui ma arvasin, et isegi rohkem mõni. Aga 43 tassi mahtus sinna väikse ahju sisse, siis on kaheseid tundeid, ma ütleks ausalt, põletus iseenesest väga hästi õnnestunud. Kuulete? Väga kena kõrge kuumus, kõik on nagu hästi, glasuurid on toiminud, midagi nagu valesti ei ole, aga ma ei ole kindel selles savis ja selles glasuuris. See on väga ilus, väga nagu hea, aga lihtsalt see, et kas ma ta nagu endale valiksin kohvikruusiks, kuna see savi tegemine ja selles mõttes kogu selle keraamilise toote või üldse oma kunsti tegemine, siis see on nagu justkui teed selle järgi, mis sind ennast könetab. Ja siis ma saan aru, et see ongi niisugune, kui kellegi jaoks tundub hästi ilus, hea, siis see ei tähenda, et see minu jaoks tundub. Eks sa teed kogu enda toodet ja asja teed selle järgi, mis on sinu endale kuidagi hinge lähedane. Ja siis, kui ma nagu vaatan neid kruuse, siis ma ütlen, et see tumedass ongi see, et ta on hullult ilus, ma imetleks seda nagu tööd. Aga see, kas ma ta endale valiks, tõenäoliselt mitte, sest mulle meeldib kohvi juua näiteks sellisest rohkem. Et ma pean nii endale valima täna ühe uue kohvikruusi ka siit. Ja siis ma valingi, aga ma ei tea veel, millist valida. Et selles kohas ma ei ole veel üldse nagu kindel, et milline see minu kruus on siit. Aga päris head paar katsetust. Et paar katsetust on üks uus savi, mis on selline hästi ilus iseenesest, aga jubedalt mängib. Hästi ilusaid toone tekitab, aga tõmbab ahjus, liigub hästi palju. Et selles mõttes, et ta peaks tegema midagi, et ta ei liiguks nii palju. Ma mõtlen selle peale natukene, iseenesest toon on ilus. See sama savi siis, ma arvan, et ma natuke tuunin seda savi. Iseenesest mulle meeldib see, et ta on niisugune karedamat tüüpi, ehk siin on samotti rohkem sees. Niisugust karedamat tüüpi savi põleb hästi metalliseks, aga niisugune äge, ta on niisugune ehe, et mõnus tegelikult. Aga ma arvan, et ma segan siia natukene midagi teist sisse, et ma saaks talle natukene niisugust heledat tooni juurde. Üldiselt kõik need tassid on saadaval. Ma pean need üles pildistama tõenäoliselt kuidagi ja tegema siis mingisuguse galerii, kus kui kellelgi on huvi, siis saab nagu endale osta. 1-2 tassi valin siit välja, mida ma ei müü, aga ülejäänud lähevad kõik müüki. Järgmine põletus tõenäoliselt teen homme, täna ei viitsi või võib-olla ka järgmise nädala alguses vaatame. Et üldiselt on glasuuritud järgmine ahjutäis ka, mul on järgmine kausside ahi, läheb väiksed tassid on ka, aga väikesed kausid, see on D-kausid siis ja kausse läheb ahju siis tunduvalt vähem, kui läheb kruuse. Kahjuks midagi ei ole teha, aga järgmine põletus on siis kausipõletus ja siis tuleb järgmine jälle tassipõletus, sest elektriahi on eelpõletuses kruusidega. Et selline savimaailm kord on.
Te olge tublid, share, like, jagage, näeme järgmine video ja muidugi tšau!